we-ANC ubhalele inkokheli ye-DA incwadi eshushu emtyhola ngokubaleka nesali kwingxoxo ngezikhundla zekhabinethi. Ugovernment wayezile apha wasithembisa bayikhona into sayifumana uzakwazi usihoya akunayo nomnye umuntu osihoyileyo apha. Amaxhoba asinda ngethuba kudilika isakhiwo eGeorge eNtshona Koloni athi ubomi buya busiba kraka susela ngomhla weshwangusha. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ubhalele inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen incwadi eshushu emtyhola ngokubaleka nesali kwingxoxo ngezikhundla zekhabinethi. Kwincwadi elijeli i-SABC eliyibonileyo, umnumzana Ramaphosa uxelele umnumzana Steenhuisen ukuba uyibona ingumnqa incwadi ebhalwe ngusihlalo webhunga we-DA unkosikazi Helen Zille eyibhalele umnumzana Fikile Mbalula we-ANC esithi le ncwadi yacaphukisa kwaye ingahambisani nomgaqo-siseko. Inyanzelisa ukunikwa izikhundla zabaphathiswa ezili-11 amasekela abaphathiswa kunye nokushenxiswa kwabalawuli jikelele bamasebe eza kuwalawula. Kwincwadi yakhe uMnumzana Ramaphosa uqhube wathi i-DA iyaphazamisa kwaye ingasebenzisani ngexesha lengxoxo ngokungafaniyo namanye amaqela. Umongameli ukwathe ukholelwa ekubeni i-DA ibeka emngciphekweni ukusekwa korhulumente womanyano ngokubaleka nesali kwincwadi yayibhalwe ngumnumzana Steenhuisen eyibhalela umnumzana Ramaphosa ngomhla wama-24 kule nyanga. Umnumzana Ramaphosa uthi iyakhwankqisa eyokuba i-DA ifuna ukuba nabaphathiswa basibhozo ngoku esithi kusingela phantsi oku i-statement of intent ngalo rhulumente womanyano. Umongameli we-ANC ukwathe akakwazi ukuzamkela izinyanzelo ze-DA okanye atshintshe iinjongo zokuseka urhulumente womanyano. Umongameli ukwathe uceba uziqoshelisa iingxoxo nokufakana imilomo namaqela kule veki. I-Steve Biko Foundation ivakalise inkxalabo ngentethe ezingokusekwa korhulumente olawulo lwesixhenxe ezigxile kwizikhundla endaweni yokukhokelisa izidingo zabembeli. Oku kuvele kwindibano yemibutho yesisa ethiywe ngamaqhawe weli ejolise ekuhlahleleni indlela iphupha lele kutenciweyo kulo kule minyaka ingama-30 yedemokrasi. Inyaka eyadlulayo ngoJuni ka-1955 lalibila idabi lokulwela inkululeko. ze-ANC yakhweba bembeli ukuba kuzotywe phantsi umkhombandlela wokukhulula uMzantsi Afrika kumakhamandela engcinezelo. Kwaqandusela kumqulu wamalungelo oluntu i-Freedom Charter ukutsho eyaba ngunozala womgaqo-siseko. Sisibele kunamhlanje emva kweminyaka engama-30 edemokrasi kuhlatywe ikhwelo elibukuyelelana nelo lamhlamnene kwingxoxo edibanisa ilizwe ngelokubumba uMzantsi Afrika omtsha ophucukileyo. The results produced by the 2024 elections calls upon all of us to reflect on the South Africa we want for the future and our children. Le mibutho esisa ikholelwa ukuba kudingeka ilizwe ngokubanzi kelifuthelane kwisithebe sengxoxo ngomkhombandlela welizwe. We call on all citizens to engage in defining a clear vision and to establish a unifying program that inspires new national hope. Nabo abahlali baseMonti eMpuma Koloni baphefumle ngezamva nje kwezopolitiko bevakalisa inkxalabo ngolibaziseko lwesibhengezo secabinet entsha. Please guys, man, focus on us people on the ground. We're suffering. Service delivery, housing. We're struggling to work together. There's always the smallest problem starting by us not working together. Abanye babafundi bakwidyunivesithi yaseLimpopo bangaphesheya kwingxoxo engokuhlanganisa ilizwe ngomkhombandlela. Absolutely no need for us in the country to have a national dialogue. One, it is just going to be a waste of limited resources that the state does not have. The electorate have went to the polls and they've spoken. No party that has won. I think they should do re-elections. Inwale mibutho ingajonganga nzuzo ukuba ilizwe khe linqobanise inhloko lixovule ngendlela entsha emayanjwe lilizwe.
Amaxhoba asinda ngethuba kudilika isakhiwo eGeorge eNtshona Koloni athi ubomi buya busibakraka susela ngomhla weshwangusha umhla wesithandathu kuMeyi. Kwasweleka abantu abayi-34 kwabayi-62 abebesemsebenzini ngaloo mini. Amanye amaxhoba asindayo ashiyeke enezivubeko emoyeni namanxeba emzimbeni. Okwangoku la maxhoba ancedwa imibutho engekho phantsi kwarhulumente ngokutya nenkxaso. Le ntlekele lusaqhuba logama ubomi bamaxhoba bumile. Uninzi lwabo ngabemi bangaphandle nekunzima ubuyela ekhaya ngenxa yokulahlekelwa zimpepha zokundwendwela. Querendo ajudar. He lost his passport during the disaster, and he is so upset because his passport was just there, but now he can't receive any kind of help. Imali vela kuthini khona kuthi njengoma nihlele ningasitoka samthinga nihlale endleleni nithengise samthinga or amasweet or ile ncedi ngoma angeke nisabele contractini. Uluntu nosomashishini banikela ngemali engange-173,000 yeerandi neyayiqokelelwa ngumasipala waseGeorge. Kodwa loo mali ayikafikeleli kumaxhoba nanjengoko isebe lophuhliso loluntu kwiphondo lisafuna ukuphonononga izidingo zexhoba ngalinye. Emva koko kuza konyulwa umbutho ongekho ngaphantsi karhulumente ukwabela amaxhoba ngale mali. Kodwa phantse ibe zinyanga ezimbini kwehle esi siganeko, amaxhoba athi awakaboni magosa aseburhulumenteni kwaye kunzima nofumana uncedo eziofisini. The government have been being negative to any kind of help that we have asked. Uvuyokazi Singama uthi sukela ukwehla kwale ntlekele abazange bafumane ncedo kubaqeshi. Iibhosi zethu akunamntu sihoyileyo, ugovernment wayezile apha wasithembisa bayikhona into sayifumana uzakwazi usihoya, akunayo nomnye umuntu osihoyileyo apha. Imibutho yasekuhlaleni iluthathile kulo uxanduva lokunceda amaxhoba. We want to help. There are other issues. There are other dramas that they have in their lives. They need things. Some of them need passports. Some of them need money to live. La maxhoba athi adinga uncedo ukuze akwazi uqhubekeka ngobomi. Kwindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Kwalapha ezindabeni uwongiwe umfundi weendaba zesiXhosa ze-SABC uSiyavuya Sineke lisebe lezobugcisa nenkcubeko laseMpuma Koloni ngokugcina nokuphuhlisa ulwimi lwesiXhosa. Khona masiqale evenkileni. Samkele kwakhona kwiindaba ze-SABC 1 uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama. Abahlali basemaXesibeni eMpuma Koloni bamemelela luphuculo unikezelo lwenkonzo. Abahlali bakwilali yaseNtsizwa phakathi kwenkonzo badinga amanzi nezindlu. Umsebenzi owaqala ngo-2012 wolwakhiwo lwezindlu washiywa ungagqitywanga logama abahlali begcabe emlindweni. Abahlali bathi maninzi amaphulo ashiywe esithubeni kule ndawo yabo. Zokhiwa zashiywa zingagqitywanga kwiminyaka eli-12 yagqithayo. Abanye sele bazigqibezelela ukanti ezinye zisenjalo. Uluntu luthi umasipala wathi mabazigqibezelele ezi zindlu. Ukanti indlela ezingekho mgangathweni ngomnye umcelimngeni ojongene nale ndawo. Indlu zaqalwa ngo-2012 zafulelwayo zashiyeke zethu. Sinzinyelwa kakhulu ke thina apha kangoba sisike sifele sigcine singasayanga edolophini oyile kuye kube nzima ukubuya ekhaya especially makunetha. Ngafumaneki amanzi acocekileyo. Lo mthombo usetyenziswa nasisikolo esikufutshane neclinic. Kuvakala ukuba umasipala iAlfred Nzo yaxelela le clinic ukuba amanzi mayowathenge. Uza lamanzi nasesikolweni abantwana baze bazokhala amanzi ukwenzela bakuphuze netishana kulamanzi. Indaba etepu oko ndabuye eGoli itepu kuthiwa zephukile azisebenzi.
wasemzimvubu uthi uceba ukuzigqibezela ezi zindlu nanjengoko zizobandakanyeka kwiphulo elilandelayo lokwakhiwa kwezindlu. Umasipala iAlfenzo khange ufumaneke kuphendula kumba wamanzi. Ndingulwandile Mbulali eMagxesibeni. Umfundi weendaba zesiXhosa ze-SABC uSiyavuya Sineke unikwe iwonga lisebe lezobugcisa nenkcubeko laseMpuma Koloni ngokugcina nokuphuhlisa ulwimi lwesiXhosa kumsitho we-National Arts Festival obubanjelwe kwidyunivesithi yaseRhodes eMakhanda. uSiyavuya Sineke waqala ukuba ngumsasazi ngonyaka 1993 njengomfundi weendaba zesiXhosa kuRadio Transkei eMpuma Koloni. Ngenxa yokuzinikezela kumsebenzi wakhe lo kaSineke waze waqalasola abaphathi bakhe bamnika ithuba lokusasaza njengentatheli xeshikweni kudityaniswa uRadio Transkei nejelo losasazi SABC zange afumane isithuba kodwa oku zange kume phambi kwephupho lakhe lokuba ngumsasazi. Kungekudalanga waqashwa kwijelo SABC njengomfundi weendaba zesiXhosa, umsebenzi asawubambe nangoku. Yaye udlala indima enkulu ekuphuhliseni ulwimi lwesiXhosa. Uthetha likhulu ke oku ngokodwa xa kuvela kwiphondo lam, iphondo laseMpuma Koloni, kwaye ke kukhulu xa ingabantu bakokwenu abathi siyabulela ikhona into eyenzileyo. Xa ndibulisa ndidla ngokuthi inkosi mazole, isicaka sizolile, ndisisicaka ndisebenza njengenjoli. Xa kanti kukho abantu abaqaphelayo ukuthi kubunjoli bakho, kubucaka bakho wenza into enkulu, loo nto indenza ndizive ndichulumancile. uSineke ufumana eliwonga kanye ngethuba National Arts Festival ibhiyozile iminyaka 50 eMakhanda. Lo mnyhadalo unika imvumi, imbongi nababhali beencwadi ithuba lokubonakalisa umsebenzi wabo, kwaye benze njalo. Kumele uba sizidle ngolwimi lwethu lwesiXhosa, abantwana sibaqeqeshe kangangoko kokuba mabalwazi ixabiso lolwimi lwesiXhosa. IsiXhosa yiloo nto nje apha kuthi yokuba unonxulumana ngayo uthethe nabantu, koko nje ithetha ngokuba ungubani wena. Once uthetha isiXhosa, xa uthetha isiXhosa iyakuxela ukuba ngubani lo, kanye uvelaphi. Usapho lukaSineke luthi uthando lwakhe lokusasaza lwaqaliswa ngumntana kuqumbu ebukela ezinye intatheli ezindabeni. Into endivusayo kukuba unyana wam enominathiwe wazowongwa buburhulumente base-Eastern Cape, uDepartment of Sport, Arts and Culture. Yinto ehistory kwifemily yethu, yinto esiqalayo ukudibana nayo. Ndiyazingca kakhulu, siyifemily sisonke siyazingca kakhulu. Kulo nyaka odluleyo kubhiyozelwe iminyaka 200 kukubhalwa kwelwimi lwesiXhosa. Kodwa ikhwelo lokuba ulwimi lwesiXhosa lungalahleki yaye lunikwe ingqwalasela kwizibhalo nakwintetho. Kubele. Ndingulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eMakhanda. Kananjalo singoxaba kaSiyavuya Sineke kwideska yeendaba zesiXhosa kweli jelo le-SABC siphose amazwi ezincomo ngesisele senyathi senjenje. Boni langa lokulunga, siyakubulela ngeemfundiso zakho zesiXhosa. Ungunjingalwazi wethu wesiXhosa apho kule desika yesiXhosa kuba kulapho sincanca khona, sifunxa khona xa sixakiwe ukubana sisibhale idlala lesiXhosa. Kodwa wena Bhele uhlala ukhona, umane uvela Bhele, umane usincedisa. Sivuyisana nawe ke Bhele, untshu Khuboni. Bhele langa Khuboni, sifundele lukhulu kuwe mfokabawo. Yanga unganjalo nakwabalandelayo, uhlale njalo ubafundisa. Yanga mdale angakugcina ungabuni. Enkosi Bhele. Wanikwa amaphiko wena unjengokhozi awufani ne-ostrich eyanikwa amaphiko ze ayawasebenzisa. Amaphiko wakho wasebenzisa ngokuqula ngeentonga zakho zolwimi, isiXhosa sakho esicwengileyo. Uyasimangalisa rhoqo sikumamela, ngumdako omnyama kodwa ukhupha amazwi ampuluswa. Sithi hamba uhambe juzele emafini, babhele ezinkwezini wena Bhele. Siyakuthanda.
Untu Bhutbele usivise ingqaka yolwimi lwakho yonke leminyaka. Eliwonga likufanele ulwimi lwethu lwesiXhosa ulambesile waluhombise ezizweni. Ngenkuleko yakho sithi nxatshoke. Ndiyangqinelana noxa bam usifundise kakhulu Bhele, siyavuyisana kunye nawe. Okanti apha estudio sinaye umfundi wendaba weliziko Siyavuya Sineke esiza kumncambazisa ngokuwongwa kwakhe. Bhele, siyakwamkela. Siqale nje ngokuthi halala kuwe. Khasixelele ukuba uzive njani xa ubungusingaye kumsitho ohlonipheke kangaka. Wow, hayi awuna idea sisa. Xa ndingena pha ndivulelwa nomnyango. Yebethu ndingumuntu omkhulu. Ndilungiselelwa isitulo sokuhlala. Ndizive ndichulumance kakhulu. Ngobani manqale apha ke yintoni eyaphembelela kuwe uthando lokusasaza ngolwimi lwakho? Okokuqala ndithanda isiXhosisi, ulwimi lwasekhaya. Yona nto ndiyithandayo leyo. Emva koko yakukuthanda indaba. Noba ndisebenzi ndijonga indaba. Ingake ngoku ndingahlala ndithetha ngendaba. Ngobani mhlawumbi ovula indlela abakwenza wazibona unomnqwelo nawe ngenye imini wokungena esihlangwini sabo? Wow, hayi nababukeli bangaqikelela. Ukhona utata ungasekhoyo wasejulukuqu usenqoloba. Ubudisiphiwo Magoda ngabanye babantu ababa nefuthe kakhulu ekubeni ndithande ukufunda indaba. Ndangathi ndingangabo. Mhlawumbi abantu xa udibana nabo apha ngaphandle bathini kuwe? Yo, awuna idea nalapho abantu bayabuza ezizaci izangotshe njalo njalo, leyithetha ukuthini amanye bathi khawuyenze futhi. Ndimela lonto ke yonke imihla le. Kodwa ke kuba mnandi xa udibana nabantu esisebenza ngabo ukuthi kanti sithetha nje njengoba sithetha sobabini kukho abantu ababukeleyo nyani. Ubona nendlela abakuthanda ngayo? Kakhulu. Yona nto ibaleke kakhulu leyo. Abanye abantu ngabantu abadala nabantwana bonke nje abantu kunjanje kukhona abantu abangathethi isiXhosa ababa nomdla nayo lonto ke yenza inkuthazo kakhulu. Kokugqibela ke njengomnye wabantu abaziwa ngokuphakamisa ulwimi lwakho ingaba yintoni umnqweno wakho ngabantwana abasakhulayo ngokuphathelene nesiXhosa? Yona nto ibalulekileyo kakhulu ebantwaneni nditshilo ke na kulamsitho ukuthi kukuthetha ulwimi. Xabisa ulwimi lwakho lunguwe lukucacisa wena njengoba nomphathiswa betshilo. So kubalekile into yoba abantu bathanda ilwimi zabo. Uba ngabe uthetha isiVenda mokuthethwa isiVenda, uba ngabe kuthethwa isiXhosa kuthethwa isiXhosa. Iyona nto ibaluleke kakhulu leyo. Ulwimi lungatshabalali luphelele ezandleni zethu. Bhele, siliziko le-SABC siyazingca ngawe sibamba ngazibini. Wow, kwanda kwaliwa ngumthakathi. Enkosi. iYunivesithi yaseStellenbosch imemelela bonke abantu abanomdla ukuba bavakalise izimvo zabo ngekamva lenye yendawo zokuhlala abafundi kule dyunivesithi iVelgenhof Residence. Ziyabethana izimvo ngekamva lale ndawo yokuhlala. Ingxelo ikhutshwe sisigqeba solawulo sale dyunivesithi kulandela izinto ezihambisa umzimba ezifunyenwe kumagumbi amabini eVelgenhof. Elibhunga lithi isiphakamiso sokuba ivalwe le ndawo yokuhlala yamadoda isadinga ukukhe ishukuxwe. iDyunivesithi yaseStellenbosch ithi ziza kunikwa ingqwalasela izimvo zabantu abachaphazelekayo kule nyewe xa kuthathwa isigqibo sokuba ivalwe okanye ingavalwa nale hostel. Ingxelo egunyaziswe yile dyunivesithi yamkelwe libhunga elilawulayo kwaye iphakamise ukuba ivalwe iVelgenhof. Le ngxelo ityhola ngelithi le hostel kulapho kwenziwa khona imikhuba esekelezele kubuhlanga kwakunye nokuxhatshazwa kwabafundi abakunyaka wokuqala kule dyunivesithi. The council recognizes that opinions on the future of Velgenhof are deeply divided. This involves several issues, including the interpretation of tradition and the need for all university practices to enable an inclusive university where all stakeholders feel they belong. These issues must be thoroughly considered in the interests of fairness, transparency and administrative justice aligned with Stellenbosch University's vision and values. Umbutho wabafundi ababehlala eVelgenhof usamkele isigqibo sokuba imiswe inyewe yokuvalwa kwale hostel. We're supportive of the fact that Council have decided to postpone the decision and have asked for further input to be provided in order that they can further deliberate. And we're looking forward to participating in the process as the Alumni Association and
providing further input so that they may come to to the right decision. Izimvo malunga nekamva leVilgenhof zimelwe kukufa kule dyunivesithi yaseStellenbosch ekupheleni kwenyanga. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe silikhumbuza ezangomsi indaba ziza nogxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Ndibulise mbukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu uhlaba umhlaba kwiindawo ezininzi zelizwe kodwa sabonto balekholele ngamafu kwiindawo ezikumantla futhi ke ekhona la 30% kwiindawo eziphakamileyo kumntla mpuma welizwe ngomso ke mbukeli sabonto ba lisatherholele ngamafu ubukhulu becala kwiindawo ezikumntla mpuma welizwe futhi ke zikhona nezasiphaxuze enkungu phaya empumalanga kuyakudika ePolokwane sekhona ke la 30% wamathuba emvula phaya koTzanini ngokunjalo napha kwelaphondo lase Northwest kanti ke mbukeli kulindeleke imozulu eyomileyo nenomoya nenokudala ke imililo yamadlelo phaya eNtshona Koloni ngokunjalo naphaya eNorthern Cape wona kamaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into abanoko kuthande ukufudumala ngo12 phaya eKapa lodumo ngelixa elishumi eFredendal ngo11 eUppington kanti ke phaya eKomani sisithandathu zathathisa amaqondo ngo15 eMonti kulo 15 ke mbukeli naphaya eThekwini kanti ke uba uphaya ePitoli lindela isixhenxe xa hlabela mgama sijonga ngomso ndingathi noko lihle izulu kumimandla esentshona amaqondo abetha ku25 phaya eKapa eKhayelitsha phaya ngu24 Pholile eVostile zeibe ngu23 phaya eCalvinia uba ke wena useUppington lindela u22 ayehla kamaqondo ngo18 phaya eDiara ngokunjalo nako Bloemanda eBloemfontein phaya ukuba ke wena useBethlehem lindela u17 ziyathathisa amaqondo ngo26 phaya eMthatha lifudumele kakuhle izulu ngo25 phaya eRichards Bay ukuba ke mbukeli useliphalale ngokunjalo naseMusina lindela u23 kamnandi mawethu.